borokni bagwi holongni tui chersa ruwukha bo holongo bekhokha tei tui ongkhorwi phaikha Yehoba hai hini sawo borok hamyarokni bagwi mungsa khaksangma kwrwi hambai oro sung tam no phungke Kaitor bini borok rok no khe bini borok no tam khaine diaro bo hasing pan thoro porjonto se bo tui khari klang thangmano an khorang clearly dekhnai dong no an khorang clear ra indara now clear na ke oro tam sanai di Kaitor bini borok no ke borok hasing pan thoro tongprupan se tui rok khari sung Simon Israel rong ni story holong da point to back hogrui tui tiklawi kharka gangke tabuk sini life no sung one subi nei man sung Kaitor ni borok ni tonglai tai mo thaw thanglayo kubui ministry kubui doctrine rok ni tonglai but sung saksang ni life nai nei nyana tangui Kaitor holong dap ni back hogui tui kharia mahai sini life kaisa miracle na nangu mahai ai bana miracle se inya mungsa se wan ma singsa sini langmau inya khle ang thisinai ang yokya nei sung wan su Kaitor simise pasiri mansinai hini hinlai Kaitor simise awan ma singsa samu tangi se ma phiok sinai karon ani situation obo impossible ani phan bai malia ang yogi malia ekdom mar khe khyo klaikha bezwawo klaikha haipano Kaitor tangui a miracle tanya tangi basiria tangi a problem no klaito tai ke sanai di yokmung saitri so kilne di Psalm 37 yokmung saitri oro tam sapi sorry saitri so lo phaile sina sorry inke oro tam sa tangi chini mane problem kaisa solve khaike tai kaisa problem phayo kaisa palma yang tongmo lama rutubi rike tai kaisa palma ya sokoi rupai tangi tamu problem tangi asik yogi mia hai khyo kubuljak bank snalok kubuljak hai aba hai mu ma tong da samuel mane bank snalok kujajak hai yang yok nai yang buljak yang yok nai yang buljak aba hai mu mang mongwa bo jora singoro ta ko Jonathan le bahai ma tong to tong Jonathan eko daras kopse tersa tungma khwnawi ada don nang khwnawi ka siri enggak ang basam sir chungmuri bari ha ikan sifas le bahai ma tong tamsa angka ni ma tong same abono so kesamahan bank signal kesamahan yang ada salum le taisa cerai khonai ka cerai rami voice ni boro la ba mang kanai salum bahai ma tong am hai la khanang wa chpono i darang rang mani kai wa tong
banks nala kesama hai yang ko kaisa problem sao kai yok na nai type se buljo he diba yo bi mi hai am hai situation climate maybe not serai zora ba se feel kai mi na to kisa la feel kai mak na mak no ama sala bahai ma tong am khai ang le play je phải jong ha ang le phải mang do mon le có play phải am no chết theo phải omno kita ta nai mam ka hen ha de an dai mute omni siti somo yoi manya ang morote jam bukhani ma sakte a lai manya omno wang ma hai situation sing lai he diba ke itai khnai ja tong na itai ni bihik sim dak nai dong itai ni bihik pon utor di eba itai pon utor di kana to ana ro am hai situation za khanang le ja phia le question tama sakare tang ai puilan sim khnai ang bana Unda khada anti hai no ma tong ka sa ya gai te ka sar nor kesama hai. so pros nong kang ke sing chini live om hai tabu Kaitor bini boro rong no nai kolu holong dam ni po ti pe ko wi kharo ke sing Kaitor ni boro kun ni tong jang nai ro kubui doctrine tri tong nai ro pastor ni ministry tong nai ro tangge ya se jing jala klai jak tangge ya bo banks nala klai jak khai lori re buljak re lori re buljak re tangge yom hayeng ni sing singi mano tai onek somoy sing bekhat thei mano onek somoy sing bekhat thei tailing lakha tabukle Kaitor subai mang lakha ang no bebak ma khaisinai ni sing Kaitor no poge rok thang mano bekhar thei thang mano ediba abo hai onek somoy ungu nge tabu amon bagin yo nai di oro uttor tamo sifas ni nro English Bible tong na ngam ko bro by translate khai sa si lob Isaiah 48 ni 22 no Isaiah 48 ni 22 ang lai no ko khai pathari lai dok khai ja 1 minute Masa Isaiah 48 ni 22 There is no peace, said Jehovah, unto the wicked. Hay sao? Kubon ko brong ka. Jehovah hay ni sao? A wicked bororo ni bagay. Ano khak sang makroi. so uttor tamo chini tabu sing hlayo sing mo tha thango doctrine di Kaitor ni boro rong to Kaitor holong dam ni pon ju click kharo ke sing chini live tanga sa problem even Israel long no bunai ni ulo ko boro Kaitor bai seprak jodi hasin pan terus kelai mat di besu tangge ong ni lai tangi boro a hasin pan thoro 40 bosor ma guri abo 40 din ni lama se 40 din ni lama no se Kaitor bong no 40 bosor guri ruoi bong no kosto ka tangge because ora sama hai wicked boro khamia Kaitor no kiriya boro rok ni bagai khak sang ma krei boro pathagi ma to ya tai clear nai di Isaiah 58 jisaya ni ata no phile nai Isaiah 58 sorry 57 se Isaiah 57 ni verse 20 tai 21 Jafia porsi 20 tai 21 Dara sin line of thang abo besak thangai ta ja. Isaiah
57 ni 20 tai 21. Ako. Iya ba, borok hamiaroke tuijelangni tui apalhai abo bathagui tongui manja te atuyo harpek kao te tui rumu ungo ani kaitor sao borok hamiarokni bagui tong kusang rui. Power pas ko sige. Borok hamyara tam borok সমুদ্র তুই আফাল কাজা খাই তাই তুই হাইন সমুদ্র তুই ঠিক তং না মানবা আফাল কাও লরিও তাই আবন দারতে তুই রুমু সাওই আর পে পয়েন্ট আ তুই ন রুমু রইখিবো নিছো বরক হামিয়াং কা আবা হাইসি মানে ঠিক নাই আবো বনি তং কসাং করই মাখনে বা একদম রাইট ওয়ার্ড তং কসাং করই বরক হামিয়াং কাইতন কিরিয়ার tangi tong kesang keri laipo sin laip tangi tong kesang keri kisah res nagrana kan kaisa jengjal kaisa problem kaisa samu tangi tong kesang keri bathagei bible poriwana ba meditate khayane ama hai tangi jora keri chini laipo tong kesang tangi keri yang kulum kesapana payo rang puisani problem pana payo eba walai suklai hai rai podre pot problem payo ambain saw borok hamyarong ni tong kesang keri ni omsi uto borok hamyarong tong kesang keri amaya tini seng wan sukna nang chini lai batangi tong kesang keri অনেক সময় সংতা গিভ আপ খাই পাইলেও আমায় নাই দি কাপ সিমুং কাপ মা লেমেন্টেশন অফ ফিল্ডি কাপ সিমুং কাপ মা লেমেন্টেশনস chapter 3 kap simung kap ma eva lamentation in chapter 3 और तम सनाई दी chapter 3 ni verse 39 chapter 3 ni verse 39 nai di chapter 3 ni verse 39 or di or di bahasa Javier हम लाइन datang lai pajau anyway si first one translate khair sirika Ki kethang tongnai borok tamani bagai bo boni sumsor ni bagai sasti najak mano kutuk sawi tong tamani bagai bo complain khai tong kengai anta debar makau mana borok tanggi bini sayani bagai seprak jang ma bapak asa kengai
tangi kaitoni birude blame khaima hayo onek somay sung bukhuk bai sayapano sini action of jeman kaitor no blame khaima hay kaitor no berma tangi asa khaing ka haireng kintu borok bin sayani bagi seprak jangma ba tangi bo kaitoni birude kengai to ulta tam sorok verse 40 let us search and try our ways and turn again to Jehovah haidi sung sini yapri semarong no sini tongmung rong no jerei wan sugui tukinya lene te Jehovah ni thani te waisak kipilain borok problem ke kaitor bai chalai chaya kaitor bai te gana kaitor bai sprak jagre kaitor ni gana phaire singana abo jemon doctor bai kutuk jago nei doctor thanglia tang hang nung stinyai doctor no kutukange kutuk jagi phan ma tang nai bad nung doctor nar mat nai dam ke boss no bithir nai no ru khamr nai abo hayo nini life problem ng tongkha kaitor bai sprak jagi tongkha keseng kaitor ni digi semak khasik nai kaitor no stay masan nai ini tangi os harigo sengo message no short message nai lai tong ke ang ma wan suka je chini mo thani borok bang mano tini bukhuk bai saya pano tomung sam ngunuk jak tongo je sing give up khaijak ya kari rezak agi bukha pas jak pano tabu ke bukha tijak abon bagai agi ni hai zil kri tunglulu pungza tangi agi ni hai zil kri passion kri tangi agi ni hai bukha nang mani kri bukha thon mani kri agi ni hai bible reading calendar follow khaimarok tangi kri lobmung srung marok lobmung resam marok tangi kri because ya karzak give up khaijak ang malia eba jengmaning situng hunmani abo soi nita wan suki jengmaning situng ya nung je khlai mansa khlai ja tong abo se prost jengmaning situng huni tong nai rok abo phajil se seller se kaitor se muthango borok je khaimani khasitung hunanya je yakar tong nai borok seller se kaitor bong no muthangla nung ni je khlai tai bari khlai ja tong busuk